Adishatz a tots e a totas, plan vengut dens aquesta emission, lo Cara e Cara, lo magazine d'actualitat d'ÒC Tele. Uei qu'èm a Vèrs Pont deu Gard, au parat de la dusau edicion deu Forum Euroregionau, co-organizat peu CIRDÒC, perdon. Donc, que'm cau precisar totun qu'èm dens un quadre idillic ací, qu'èm a quauques mètres deu Pont deu Gard, aqueth pont qui ei totun inscriut au patrimòni mondiau de l'UNESCO despuish 1985. Adishatz, Sandra Joan. Adiu. Joan o Joan, d'aulhors? Los dus que son possibles, e Juan tanben. Juan, en espanhòu. Donc, qu'ètz responsable de la cooperacion deu pòle de difusion au CIRDÒC. Ei plan aquò? La responsabilitat es mai la cooperacion euroregionala, puèi que es dins lo cadre de l'Euroregion qu'avèm fach aquel forum, e puèi totes projèctes de l'accion territoriala amb las associacions, los que son disponibles per far de causas, e fins al nivèl internacional, quand avèm l'astre d'aver de sòcis que son un pauc de pertot. D'acòrd. E donc, au parat, donc, lo tèma d'aquesta dusau edicion qu'ei Culturas popularas en dialòg. Perqué aquesta causida? E ben, perque lo primièr forum l'avèm fach sus la relacion entre patrimòni e creacion. E se sèm dich que per aquela segonda edicion seriá interessant de se metre mai en ligason amb el terren e las questions del patrimòni cultural immaterial, las culturas vivas, popularas, dins un biais valorizable, de segur. Èra interessant justament per dubrir aquel forum a un public mai larg e sustot a las confederacions, federacions, actors de terren que justament cada jorn fan de causas amb de totèms, per exemple, mas los espòrts tradicionals, la musica, vaquí, qu'es una tematica que nos permet, fin final, de dubrir lo mai largament possible per mostrar la diversitat e la riquesa de las culturas d'Occitània, mas tanben de Balears e de Catalonha. D'acòrd. E donc lo programa deu forum que's debana en dus dias, donc e'ns pòts parlar un drin de tot çò qui ei au programa? E lo primièr jorn es totjorn parièr, coma a Castèlnòu d'Arri. Es mai una jornada professionala, es a dire en sala, amb de conferéncias, de taulas redondas, de presentacions de projèctes. E puèi lo segond jorn sèm mai sus una programacion familiala, grand public, la fèsta. Donc un jorn de rencontre professionals, lo segond mai de fèsta, justament de las culturas vivas, per anar trapar lo public dirèctament. Alara, per aquel còp, es al Pont de Gard. Lo còp que ven, veirem ben se n'i a un de mai, çò que fasèm e ont le fasèm. Mas es verai que per... Que pensatz dejà a l'auta edicion. En tot cas, podèm dire que per aquel còp avèm agut l'astre d'aver aquel sosten e la participacion del site del Pont de Gard e de sa còla. L'EPCC del Pont de Gard nos a aculhit amb plaser e nos a ajudat fòrça. E puèi tanben avèm agut la participacion dirècta de l'Euroregion. Doncas, l'entitat de cooperacion qu'es l'Euroregion Pirenèus Mediterranèa. Doncas, tot aquò èra una causa que nos a permés de far quicòm de plan interessant. E tanben mercés a Calamalen e al collectiu del 16 per aquela partida musicala, artistica, de primièr plan. Qu'i averà donc un moment hòrt, enfin, que se't pòt enténer, dab lo reservat aus totèms. E donc qu'èra adequat de balhar ua plaça, ua grana plaça aus totèms tad aquesta edicion. Es çò que disiái, que l'idèa d'aquela tematica es de daissar la paraula e la plaça sustot a los que fan viure al quotidian aquelas culturas. E amb la participacion de la Federacion Totemic e de mai de 10 totèms, i aurà de castèls tanben, èra l'escasença justament d'aver aquel grand recampament amé aquò polit e fòrça inedit de far passar de totems sus un site classat a l'UNESCO, aquò se pòt far mercés a aquel tipe de programa, de projècte, de sosten, puèi que es aquò tanben mercés a Total Festum e a la region. Ò, vertat. Lo CIRDÒC qu'a lançat recentament la campanha Cultura Viva BCO, donc sus hialats sociaus. E'ns pòts explicar un drin en qué consisteish e Alara, l'objectiu? Ò, qu'es una campanha de participacion e de partatge sus internet, sul Facebook, Twitter, Instagram, donc las rets socialas, fin final, puèi que es per aquels novèls mèdias, que son pas tan novèls a l'ora d'ara, mas es çò que podèm dire, que justament lo dialòg pòt se far entre tres regions que son grandas, que son Catalonha, Occitània e las Illas Balearas. Aquò pòt se far dirèctament sus internet e l'idèia es que cadun partatge una vidèo, un imatge, un raconte a l'entorn de sa cultura. Pòt èsser una recèpta, pòt èsser solide d'eveniments coma aital amé d'imatges, un pauc de tot, justament per far viure sus internet aquelas accions e tanben far lo ligam amé los que son luènh e per mostrar que en Catalonha i a los gigants, pòt respondre als totems, als castells, vaquí, de far lo ligam e de metre en valor tanben las associacions que son darrièr. Aquò es important. E que sufeish de hicar lo hashtag, ei aquò? Cultura, ò, es aquò, hashtag Cultura Viva BCO sus un pòst e de lo metre sus la pagina de la campanha, qu'es Cultura Viva BCO tanben. Sabem si lo forum, l'idèa deu forum se harà de manièra mei regulara o sabetz pas enqüèra? Non, que, ben, ja nos cal acabar aquel. E veirem ben après que se i a l'enveja, lo mejan, lo sosten, perqué pas? Dona totjorn lo poder de justament recampar de monde e de reünir d'actors que nos son venguts de Catalonha, amé d'autres que son d'aquí, e un pauc de pertot. E que pòt vàder un rendètz-vos important tau mitan occitan e... L'esperem, en tot cas. Bon, ben, Sandra Joan, mercés d'estar vienut, d'aver participat a l'emission, qu'ei dejà la fin. Qu'èrem en dirècte, donc, au Pont deu Gard, tad aquesta dusau edicion deu Forum Euroregionau, que'vs disem au còp qui vien. Adishatz. Adishatz.